kam kila, dah duduk kempundu, kempundu sintua, i bas perjabunna. Jadi, terpuji gelar Tuhan kila, sehat kam, bage pe nandangi bibi kami beru Karo. Sehat kam bibi, guna ngarah-ngarah kempundu e kerina. Jadi pengarapen kami, i bas kam anak beru kami, Tarigan kerinana, ai pilih kami kam. Bage pe nandangi kila kami si nggeluh, bage nandangi kami. Persada-sada rindu kerina silih. Kam me silih si gati mengkila bas tengah-tengah jabu kami, kalimbubu si ngalo cicik-cicik bas bas enda. Jadi, kata enda mungkin kata tambahan, tambahi bapa kami, tah pe bulang kami bas bas enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, terima kasih. Ya, tau kita bujur kata, kami jongjong, jongjong, atas Simalungun. Jadi, ya, rurun nami, si tiga runggu. Oma harurun nami, ben penolongon, le, cuma penolongon nami, jas moku nami. Ya harurun nami, oma nami, ne siam dalena, cuma penolongon nami. Jadi, soal ni, kita honi anak nami, dekat nami. Soal lae, perlu kita nami. Boto, lagi ijahkan nami, John, sehat-sehat, bapak, dalena. Sehat-sehat ma betul ai. Sonai homa hubani pedolan nami. O, pedolan nami, madok tukokmu, atas malumu tukok ni madok paromenmu. Jadi, malo o, memudah-mudahi, jadi anak ti, ase dame sida bani tanggana. Jadi, ama ata nami bani tulangmu. Jadi, sonai pokok nami. Ya, adi ma berumah tangga na baru. Jadi, anak mengataun, dos bereni, langkah nami na padumo kami malam. Ani mana dua do. Na dos bereni mana lau pasada uhur inum-inum ini Tuhan. Kan, anu kan? Ya. Jadi, ama na boi, siapa aku? Jadi, Jadi, senama lebe ada Habib nami, kita runggut. Terima kasih. Bujur kataken man Tuhan, bas jam, nandangi ciger enda, meriah ukurta kerina, erkiteken perjabun kempu enda. Ningen kami, Ginting mergana, aku setuhu dagel, sengget kal aku ndai. Rehna ndai permain ata ras protokol e, kam nge je batangna sendah singalo perkempun e nina. Adi bage maka mehuli, labo dalih ning kami. Reh ka kerina sembuyak-sembuyak enda. Lang, adi aku setuhuna bas wari si sendah e, kalimbubu si perdemui Barus mergana aku setuhuna kal. Bage gia, adi enggo sada bage arihndu kam kerina, Tarigan Purba mergana, kami pe meriah ku kami. E maka man bandu tengah kam duana, reh sehatna kam i bas aku pe enggo erjabu. Aje man bandu pe bebere kami, Anton, duana kam ras beru, ia meriah ukurta, meriah ukurndu, malem atendu bas perjabun kempu kami enda kerina. E maka man bandu kempu kami si erjabu. Ndai nina si enggo ngerana, enggo kam ngaloken pemasu-masun, bas Kata Dibata. Ningen kami, pakekenlah kerna Kata Dibata e bas perjabunndu, e lah man palasna jabundu e gelah sada arihndu sehat-sehat kam, kerina orang tua meriah ukur, malem ate kami kerina. E maka ningku sekali nari, selamat kam bas menempuh hidup baru, seh kai bagi isurakenndu kam kempu kami. E maka nterem me kami jenda, peganci-ganci kami erbelas. Bujur ninta Tuhan, i ja bas nari-nari matawari enda, banci denga kita pulung i balai desa kita tengah enda. Jenda, ngerana aku sitik man bandu bebere kami, Bapak Nanda ras Mamak Nanda. Selamat nin kami man bandu bebere kami, pejabuken kempu. Setuhuna kami pe sengget. Sengget kami sendah. Tapi bagi persengget e lah kari nangtangna kerna penakit bas kula dagingta. Man bandu kempu kami Nanda. Enggo tehndu si buatndu e beru Batak. Beru Batubara. Makana pelajari juga adat Batak. Bagi kam pe, Tuhan muda pe, opu nami na beru, Batubara, asal ibotoh odo bahan hami do, opumo do hami da, roh do hami da taneh Mopinang, man bandu bebere kami, taruh bandu pagi kempu kami, gelah tehna kami kari, kadena kami. Kami do pe, pengepul nami, beru Batubara. Ibotoh odo, tu hami do ula-ulana simatuamu do hami. Tulangna simatuamu do hami da. Songon i ma hami do opungmu, opung si nanda do hami da. Asa ibotoh da. Selamat tu hamu do pengepul nami, selamat menempuhi mundaru. Asal da idapot ho do, gelengna laki-laki do perempuan da. On do, pangindoan hami do opungmu da. Selamat hamu do penganten na dua. Bujur. Bujur ning kami man bandu kerina kalimbubu kami. Terlebih-lebih kam kalimbubu kami Barus Mergana, Singalo Ulu Emas, perninin, perkempun, ciken, i bas ajar toto ras pasu-pasundu i bas wari si sendah, melala bujur ikataken kami. Ertoto pe kami sehat-sehat kam kerina, kami pe beberendu, kempundu, banci ka sehat-sehat kami kerina. Jadi, bagenda gendek kata i bas aku nari. Bujur. Kami pe, i bas gelar Bulang Nanda, ngataken bujur man bandu kam kerina, kalimbubu kami, baik Singalo Ulu Emas, baik pe Tulang Gultom, bage pe, Singalo Perninin, ciken, la ketadingen Singalo Perkempun, bujur seh kami kerina man bandu, i ja pe enggo berekenndu pedah-pedah, pasu-pasu man kempundu, Mbera-mbera pasu-pasu si niberekenndu ndai kerina man kempunta, enda nai ulah Dibata, mbera-mbera perjabunna banci sue ras totondu. Jadi, kami pe melala kekurangen kami bas kita kerina, ola tama-tama gunung, bujur, mejuah-juah kita kerina, mejuah-juah. Amak tayang, tayang ingan buat, rukur ingan, ingan rukur ingan buat si mehuli. Bage pe lit ka babana kerna luah pribadi. Sebab dung me enda kerna kalimbubu ras puang nehken luah. Ia, adi lit kam ndai sukut si enggo nikapken luah, enda pas. Sukut, apai kam ndai enggo nikapken luah, endesken luahndu. Gelah ula kandu mesera erdalan nalami kalimbubu ras puang ah. Jemak-jemak luah denga ka kam kari.